maar kaba no sabiso ya si esta esta vaya sina si nos tinko entregar nueve shin mil florin den un ah ya desde mart la comisa sina nos no por ni un por no pasa nos no ta sina gran nos no tin eigen vermogen ni nada anto minister chonga primiti pa yura nos eigenlijk oké nos confie sepire la tarda e sei che me e sei da bing tame no do di chong pero ja mis Sieto kost dan mensen, ja, dat is plakken. Ik mis de paas ministerraad toen ik kost. Hij zei dat toma tempo, dat toma tempo, dat toma tempo. En moet ik explica na ambos banda bon kiko kiko ta kiko bomester, ja, kiko ta necessario. Met de haai ik toch toch een paar brochon lang entre nos i minister i Shalin Kolman, kuta coördinator pa GGZ, por ejemplo. E signal na comitê aí de ministro-presidente na também na bom direção. Pria, preto de branco, posso dizer, não, nós não sabemos que está echt bem, que papia está fácil, pero hasi está difícil. Compreender que o ministro-presidente apone essa aqui, não menos que parcialmente, de mang de bra, dus de rampenbestrijding van Aruba, essa aqui está uma urgência, vou não por, e não mag, e não por, que o ministério buta hendri bacaia, posso dizer, não tem placa mais, não? Sino botabai fallit, no? Si bonos asen. Anto ministro-president a comprende que sa kita un urgencia, urgencia no chiquito, pero grande, e que tinko hain su solusyon. Anto bra a Biden gele, anto via, pero costa tarda, y ya, bon tinko hain un siguranza ku, e tabai logra. Como sta wak el rol di pase over na biro rapen bestek? Ja, mit hain se bon. Sobre esse aí tá um tiki mais efetivo que se costa passa um nível, outro nível, finance, você sabe, tá dura um pouco mais tempo. E estava tá uma urgência, que agora que as febis, você sabe, você não tem 900 mil funding mais anha aqui, que é outra anha nos povanta, não? Outra anha nos povanta, você não se pode preparar, sei, como dizer, sei por, pero não que é bom para GGZ, sei, tá outra coisa, não? Buta más plakken in GGZ, pas sobre buta ya más depresión, menos en el que da traga bombos, ok, pero se está otro tópico. Nos povanta otro año, aunque GGZ está vaya atrás, pero para año aquí se está echt una urgencia, si bo mester buta gente de Ibacay, con nos no quiere, pues esta gente con mita conocer un tiempo también, ¿no? Eigen, el cliente dan cuta viva aquí, no, mita conocer en 10, más que 10 años, 15 años, cabo, nanta eigenlijk, ja, deel van de huisraad, hè, waar ik ook woon, zou je kunnen zeggen. Ja, dat zei daar urgentie. En toen dan al comprende zei, gobierno al comprende, zei daar urgentie. En toen had dat de spits op ajura, dan had ze dan best op ajura met haar, ja. Stakeholders dan had ze dan best, nos had ze ons best pa adaptarie bij de situatie nog wel aankie.